Banana domo jiggle jiggle, big falls, kalakamerlo wiggle wiggle, nundo, pitumawana triple triple, kono, lungos en mi fiat, kalakamerlo piak, kai kato en mi metro, no slap, pelulo kalito na go, baka makinak, terelak en mi toka, sipitom. Какой-то вообще сегодня мрачная погода, дуҫтар, шаптырҙап ямғыр яуа. Вообще очень грустная такая погода. Но я хочу вас сегодня порадовать и спеть, и дать, то есть вам концерт. Вы готовы к моему концерту? Heartache, heartache, heart was gold. Oh, they hurt you, it's done cold. Lonely, lonely, you wasted years. You're a winner without souvenirs. You're a hero, you're a man, you're a winner. Take my hand. 'Cause you are young, you will always be so strong. Hold on tight to your dreams, hold on. You are right, don't give up. 'Cause you are young, you are right and you are wrong. You're a hero next day you're down. So hold on to your dreams. Ҡайһы бер подписчиктар бына вообще миңә обидный һүҙҙәр яҙалар. Типа 45 йәш һиңә уже скоро. Между прочим, не 45, а 44 була миңә, дуҫтар. И һин ырғандап йөрөйһөң, дурачиться итәһең балалар һымаҡ тип яҙалар. Вот, я хочу вам дать ответ. Мне очень нравится дурачиться и придуриваться, и прикалываться. И что еще дальше? Короче, вести себя как ребенок. Уже не должен умереть ребенок. Или что там? Как говорят, не знаешь? Вспоминаю сама. Ты тоже не знаешь? В душе всегда ребенок, говорят обычно. В душе у меня не умер ребенок. У меня до сих пор в душе ребенок. Или что там? Неважно. Почему лицо грязное, не могу понять. Потому что мыть его надо почаще. Я мою вообще-то лицо. Ну не так просто водичкой сполоснула, надо, как я. Парафиновое масло, потом интимная пудра, умывалка, потом после этого протираешь двумя тониками, после этого, короче, двумя тониками, да. Потом, так как у тебя нет прыщей, надо сыворотку и крем. Ой, Астағфирулла, ты что, совсем Азалия? Мне кажется, нельзя так. Дегтярным мылом умывались и все. Ну ты посмотри на твою кожу, она у тебя и так идеальная. Минең кожа папамдыҡына оҡшаған. Он в детстве был прыщавым мальчиком. Все, пойдет. Астағфирулла. Һаман шул битен һөртә. Что это? Это коллагеновая сыворотка, чтобы, короче, увлажнить лицо и крем, чтобы лучше впитывался. Все. Күрәбеҙме нисек беҙҙең стиральный машина эшләй? Вообще кошмар. Что за фигня, не могу понять. Хәҙер взлетит инәңдең башы. Какой бардак. И стирать итергә кәрәк ошоларҙы. Даже анау куланы стирать итергә кәрәк. Был һаман битен йыуа. Йыуып бөтә алмай һаман до сих пор. Мин битемде йыуҙым, лосьонны һөрттөм, тешемде таҙарттым. А был һаман битен йыуа. Все, мин йыуҙым. Прошел час. Туалетҡа беҙҙең очередь из-за этого. Где мой личный туалет? Короче, дуҫтар, ошонда кереләм өтәй. Какой-то беҙҙең странный ҡоштар дороги ала. Весь керемә сысып китәләр. Представляете мы? Шунан һуң приходится повторно керҙе йыуырға. Вообще офигевший какой-то ҡоштар. Йәйгеһен сысмайҙар ине. Ә, бына хәҙер сысалар. Какой-то странный, да. Я не знаю почему. Почему осенью надо сысырға, я не могу понять вот этого. Кер, дуҫтар, йыуам, йыуам, эйе. Йыуып бөтөрлөк түгел. Откуда столько набирается, не могу понять вообще. Как будто многодетная семья. Короче, мин бөгөн иртәнсәк пирогтар заказать иттем әсәйҙең тыуған көнөнә. Дуҫтар, если һеҙ пирогтар будете заказывать, заказывайте только «Фабрика пирогов»тан. Потому что уларҙың, дуҫтар, пирогтары просто обалденный тәмле. И особенно тәмле, беләһегеҙме нимәкәй? Ха, күрһәтәм һеҙгә. Вот, сметанник. Ул вообще просто изумительный. Кстати, улар вообще эҫе генә килешеп киләләр. Понимаете мы? Вообще бына как будто мейестән сыҡҡан һымаҡ ҡына киләләр. Вот это можно, конечно, один кусочек попробовать. Ипләп кенә. Вот, начинкаһы ныҡ һәйбәт. Итен йәлләмәйҙәр, дуҫтар. От души һалалар. Бына ҡарағыҙ. О, слоеное тесто вообще ныҡ тәмле. Очень вкусно. Очень. У меня на завтрак осетинский пирог с фаршем от фабрики пирогов. Был берендә бутҡа бешермәнем. Надоел. Бутҡа, күкәй, бутҡа, күкәй каждый день. Өҫтөнә уже ҡутарған һалабыҙ майонез, дуҫтар. От этого у вас обязательно появится целлюлит и жир. Не рекомендую повторять вообще. Майонез там, да. Блин, еще чеснок юҡ. Мин обычно яратам, дуҫтар. Ага, майонез һалаһың, пирог өҫтөнә. И еще чеснок ашайһың. Это просто бомба. А не завтрак. Мгм. А что там, да? Майонез, конечно, вредный, но вкусный. Мгм. Ну, что там мне уже пирог? Ну, там мне. М-м. Итак, дуҫтар, мой сегодняшний шикарный лук. Короче, это пальто я купила в Монке. На планете есть магазин такой Монки. Всего за 1000 рублей была распродажа на него. Очень такой теплый, свободный покрой. И нифига ничего с ним не бывает. В дождь и снег можно одевать. Это платье купила по распродаже в Reserved. Тоже очень такое прикольненькое. Всего лишь за 700 рублей. Эти колготки Омса я купила пятерочки. Всего лишь за 250 рублей. А самое дорогое здесь эти кроссовки. Их я купила в Спортмастере. Но не скажу за сколько, потому что у капецных ҡыйбат. Вот такой у меня сегодня модный, шикарный лук. Ну, может быть, и не шикарный, но мне кажется, что он шикарный. Все по распродаже. Итак, короче, дуҫтар, беҙ китеп барабыҙ Лира менән икәүләшеп, әсәйҙең тыуған көнөнә. Альберт эштә, Азалия мәктәптә. Представляете, и приходится меня с Лирой тусить. Теперь на все мероприятия я хожу с Лирой. Бар шиғыр, мы с Тамарой ходим парой. Так вот, мы с Лирой ходим парой. Ҡулыңа нимә булды? Упала. Очнулась гипс. Ҡайҙа йөрөнөң шул ҡәҙәр, что упала, очнулась гипс. Ҡайҙа килеп төштөң? Яңғыҙ хатын, йүгәнһеҙ ат. Ҡайҙа теләйем, шунда йөрөйөм. Ишеттегеҙме? Ҡалай рәхәт, иҫәп ҡуям әле мин дә шуны. Бына дуҫтар. Ҡаҙылы, ҡарағыҙ, шыр-жыр. Был ҡаҙылыҡты ҡайҙан алдың әсәй? Шыр-жыр. Күстәнәсе, Бибинур еңгәң биргәйне. Бибинур еңгә, Бибинур еңгә, һин нимәкәй беҙгә шыр-жыр итеп ҡаҙылыҡ тығып ебәргәнһең бында. Күстәнәскә әйтмәйҙәр, ҡарамайҙар. Нимә? Ите юҡ. Бына һаман ите лә бар бит алмайҙар. Зато уның майында холестерин юҡ. Беҙ Таһирлар килгән икән тип ашығып киләбеҙ. Тәмле. Ошо тәмле. Мин ҡаҙылыҡ яратам, дуҫтар. Ну, жирын яратмайым. Жиры ашарлыҡ түгел. Ныҡ жирный. Жиры ныҡ жирный. Короче, дуҫтар, бына әсәйҙең ҡунаҡтары йыйылды. Әсәйҙең тыуған көнөнә. Бына туғандары килгән. Һаумыһығыҙ, туғандар. Бындай өҫтәл менән әсәй әҙерләгән. Самое главное, бына винегрет. Любимый винегрет. Закират. Любимый, муж любимый. А винегрет не любимый. Это тоже плюс к этому. Так, короче, дуҫтар, хәҙер әсәй үҙенең фирменный бәлешен сығара. Огромный, преогромный. Ул обычно бөтөн ҡунаҡтарҙы үткәрә бәлеш менән. Уның основное блюдо бәлеш. Заки ағай уже начал готовиться, чтобы вынуть из печки ҙур бәлеш. Нимәкәй менән көләгеҙ? Башҡорттарға скидка. Вынуть, сунуть. Духовканан бәлеш сыға. Ярай. Хәҙер духовканан бәлеш сығана мине төҙәтеп ултыралар, инәйҙәр. Әле шымдылар, бәлеш көтөп ултыралар. Әтей кебек ваҡыт бәлешне ашалар. Мин дә әтей кебек бәлешне ашам мин. Пользуясь случаем, Миләүшә сәләм әйтергә ҡушты. Классташтарыма сәләм, бөтәһе лә ҡотлау ебәрҙеләр. Шунан һуң курсташтарыма, ниҙәр, географтар сәләм ебәрҙеләр, ҡотланылар. Аларға ла бөтәһенә лә күп сәләм, һаулыҡ, бөтәһенә лә оҙон ғүмер теләйем. Әсәй туғандарыңа сәләм әйтергә оноттоң. Эй, шул туғандарымды онотҡаным, туғандарыма сәләм, улар ҙа ҡотланылар. Уларға ла күп сәләмдәр ебәрәм. Һаулыҡ, оҙон ғүмер теләйем. Бында әсәй сборный теге бәлеш бешергән дә, дуҫтар. Рис яртыһы, яртыһы картоф бит инде. Шишмәләр ҡунаҡҡа килгәндә лә, аптырап ултыралар. Был что за бәлеш странный тип. Үҙе бәлеш була икән тип итләре Бәлеш ассорти булған. Бәлеш ассорти, дуҫтар. Йылы тәнеңдә тулһын, иҫәнлек, һаулыҡ һиңә. Шатлыҡ, ҡыуаныс, ошолай туғандар менән бергә-бергә матур итеп ҡалған ғүмерҙә лә йәшәргә Хоҙай насип итһен. Ярай, рәхмәт. Тыуған көнөңдә мин теләйем. Тағы бер теләк. Мәңге йәш бул, мәңге йәш бул, ҡартайма бер ҙә. Инә йыр йырларға оноттоң бит, һин обычно ҡотлайың да йыр йырлайың. Йырлай инде. Йырым булһын, бүләгең тием дә йырларым. Ғүмер берәү икәү түгел ғүмер, йәшендәрҙәй кәрәк йәшәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, йәшәргә лә әле йәшәргә. Әсәйҙәрҙең өйҙәренән ҡымыҙ никогда өҙөлмәй. Улар Әбйәлилдән күп итеп балын да алып ҡайталар ҙа, морозильникта туңдыралар ҙа, и шунан ҡыш буйы эсеп сығалар. Лайфхак. Морозильникта хранить итәгеҙ, вообще свеп, свежий ғына булыу килеш сохраняться итә. Или башҡортса Һаҡлана. Һаҡлана. Белдеңме? Сифатын юғалтмай. Сифатын юғалтмай. Ой, инәй, матур өйҙә. Нисек матур? Матур өйҙә. Ҡымыҙ шәп. Беҙ бына ғүмерҙә лә ишетмәҫ инек сифатын юғалтмай тигән нәмә. Эйе, мин беренсе ишетеп торам, сифатын юғалтмай. Уңмай, уңмай. Көнлә уңмай, сифатын юғалтмай. Мин үҙем. Ярай, үҙем һалам. Мин мин һалам эшләгән. Мин бына бирегеҙ. Мин бер тапҡыр мин һалайым инде. Ҡара Зәки һалдырып ҡуяны. Салам, сал. Мына мин беләм дә һеҙ бәрәңге ятҡыр. Миләүшә, миңә рис кәрәкмәй. Нимә эшләп? Мин рис яратмайым, миңә Син Нимә һалам, шуны ашағыҙ. Юҡ, ашамам. Раз меня выбрали, һалырға. Ҡарай инә ана. Можно ултыралар. Мин дә ҡотлайым да, әсәй. Бына һиңә. Әсәй, һине тыуған көнөң менән ҡайнар ҡотлайым. Һиңә теләйем һаулыҡ, оҙон-оҙон ғүмер. Ҡалған нәмәң бит бар. Самое главное оҙон ғүмер. Һәм һаулыҡ. Зәки аға менән икегеҙгә. От пенсионерки пенсионеру. Болон сәскәләрен йыя, йыя, кемене шулай һағынып көтәһең. Болон Сәскәләрен йыя, йыя. Кемене шулай һағынып көтәһең. Кәләсе дуҫтар, унда самый илаҡ беҙҙең Фәрзә инәй. Әҙ генә берәй нәмә әйтһәләр, Фәрзә инәй илай башлай. Берәй яратҡан йырын ишетһә, илай башлай. Йәш сағын иҫләһә, илай башлай. Килә тыуған көнөң менән ҡотлайбыҙ. Һаулыҡ, бәхет. Был, короче, әсәйҙең бер туған апайы, самый старший, алты ҡыҙ араһынан Фәрүзә инәй. Кейәү менән 99 йәшкә еткәнсе Алла бирһә. Ауырымайынса оҙаҡ йылдар йәшәргә. Амин. Бажа менән бергәләп. Был, короче, дуҫтар, минең әсәйҙең бер бөртөк еҙнәһе, единственный. Ярай, рәхмәт. Пенсионерҙар беҙ зарплата ниҙән алып килгәндәр? Пенсия алалар, Пенсияларын. пенсия алалар. Пенсия алғандар ҙа беҙ әсәйгә алып килгәндәр. Беҙгә итә килә, беҙҙең пенсия. 70-те етәкләп, 80-дә һикереп, 90-ны тутырып, 100 йәшә тип әйтергә кәрәк. Вот, дуҫтар, әсәй балан бәлеше бешергән. Вот, это самый, кстати, любимый бәлеш Зәки ағайҙыҡы. Бит инде. Батырловтар мында торамы тип һорай бит инде. Рафҡат өйҙә Ғәлише. Что-то был капец әселәү. Әсәй. Өләсәйҙеке малайканчы төшә һәм онотҡансы әсәй тип беҙҙең шәкәрҙе әҙ һала. Бында әле Был пышный балан бәлеше. Айҙа, тәмле микән? Ҡарсығым, һине тыуған көнөң менән ҡотлайым, ҡотлайым. Һиңә оҙон ғүмер, бәхет, тыныс йәшәргә. Бына минең сәскәләрем мында, һиңә алып килгән мында, бына мында сәскәләр һиңә. Яра, мин обещать итәм һиңә дом отдыха алып барырға. Ярай. Мин һиңә бәлеш бешерҙем тигән була. Мин дом отдыха алып барам. Короче, вообще тын алырлыҡ түгел, дуҫтар. Опять меня отравили всякими бәлешами и ҡаҙылар менән. Какой-то ҡаҙы боҙолған булған микән, или бәлеш боҙолған булған микән. Но тын алып булмай. Меня уже тошнит и плохо мне. Ярай, давай, тыуған көнөң менән. Ҡайнар ҡотлайым эше бирҙе. Рәхмәт, ҙур рәхмәт. Ҡартайма. Имен һау ғына йөрө. Бел, что беҙҙең арҡаһында һин ҡартаймайһың, балаларың арҡаһында. Из-за того, что беҙ һине ҡайғыртмайбыҙ, шуға һин йәш күренә. Слушай, Дөрөҫ, дөрөҫ, дөрөҫ. Can't you see, brother Louie, Louie, Louie? I'm in love, such a free. Oh, she's only looking to me. Only love breaks Альберт ҡайтҡан шикелле тауыш сыға. Һаумыһығыҙ. Хәлдәрегеҙ нисек? Давно күрешкән юҡ һеҙҙең. Ҡунаҡҡа ла саҡырмайһығыҙ. Вы бы видели лицо папы. Ой, Алла. Үҙең саҡырғыҙ тигән. Күрәгеҙме? Ҡайным, ҡәйнешем менән көн һайын менән Нуримандан киләләр эшкә, представляете ме? Һеҙ беләһегеҙме, дуҫтар, что на самом деле бит Нуриман районы Өфөгә 50 километр находится от Уфы инде. И бөтөн Нуримандың нейҙәре, кешеләре, в основном мужиктары, в основном эшләйҙәр Өфөлә. Альберттар уже наконец-то бер объектты бөтөргәндәр. И до сих пор беҙҙең өйҙө эшләмәйҙәр, дуҫтар. Представляете? Почему вы до сих пор не хотите сделать свой дом, доделать? Хәҙер доделаем, не спешку. Эй, бер объектты бөтөрәм дә икенсеһен башлайһың. Ну, пока не погода бар, шундыйларын эшләйбеҙ инде. Ә үҙеңдең өйөң Үҙем миңә погода кәрәкмәй, анда өй эсендә бөтә бер. Футуры модный. Эй, рэпер. Нимә, арының асыҡтың? Юҡ, арымаҫ. А? Арымаҫ. Точно? А то ҡайта ла йоҡлайһың да. Эй, Нимә, эй? күп Үҙең һин, эй. Че? күп вопрослар булды Эковата тураһында надувной. Вообще һинең шул Эковатаңа сысҡандар эйәләй тип һөйләнәләр кешеләр. Кем әкиәт һөйләһеннәр, кемдәр ҙә менә сысҡан, сысҡан везде эйәләй ул кәрәк булды тиһә. Аны ас булһа ул хоть нәмәне Һин бит ашай. элек тысҡан тип һөйләй инең, ана Ай, сыс. ну вот, Эковата ныҡ һәйбәт, ныҡ осһоҙ ниҙән ҡарай. Два раза осһоҙораҡ килеп сыға, чем нәмәкәй, анау нәмәкәй әле ул. Теге нәмәкәй, анау нәмәкәйҙән осһоҙораҡ сыға. Аңланығыҙ, дуҫтар. Ну, а почему вот күп кеше яҙған, что анда тысҡан эйәләй тип? Тысҡан нимә ашай ул? Базальтны ашай, и особенно нине пеноплексны ашай. Пеноплексны эшләгәндә анда всякий фенолдар белән эшләйләр бит теге. И И сладкий тысҡан клей. любит, Ярай. Тысҡан ғына түгел әле, аны ҡырмыҫҡа ашап бөтөрә. Тысҡан и ҡырмыҫҡа, оказывается, любит фенол. А я. Они же наркоманы. Короче, дуҫтар, сенсация дня. Белмәгеҙ, белеп ҡуйығыҙ, тысҡандар наркоман. Что будешь кушать? Что есть? Суп? Позу-позавчерашний будешь? Я не успела ничего приготовить. Позу-позавчерашний аш. Ул тәмле, тышта ултырған, буҡта булмаған. Между прочим, беҙ вообще ауылда элек өләсәй беҙгә бер аҙналыҡ аш ашата ине. Ҙур кастрюль менән бешереп ҡуя ла ине ашты. И беҙ шуны үтә бер аҙна ашай инек. И на завтрак, и на обед, и на ужин. Так что это для тебя вообще свежак. Зелень, Кәрәкмәй. дөрөҫ, Кәрәкмәй, бер нәмә кәрәкмәй. икмәк, Бер нәмә кәрәкмәй. ит, Кәрәкмәй. һуған. Бер нәмә кәрәкмәй тигән. Булды инде. Что? Аша? Ҡоро аш ашап ултыраһың? Даже ит кәрәкмәй что ли? Юҡ. Что, нажрался уже ите? Альберт готовит ужин. Отбивные. Давай рецепт рассказывай. Это все подбивать. Эй, я люблю уксусы. Просто пожарить на сковородке? Да. Самый тәмле шулай был. Понимаешь? Да. Ну, блин, вечно бардак, блин. Аяҡ аҫтында весь валяться итә, надоел. Короче, Альберт не захотел быть булырға ҡәнәғәт, ҡәнәғәт аш менән. Ҡәнәғәтләндерелмәгән Альберт решил ҡәнәғәтләнергә стейками на своей полевой кухне. Оста, һин май ҡыҙғанын даже көтмәнең дә, һуң. Ә ниңә май ҡыҙҙырырға кәрәк? Вообще-то, конечно. Иң тәүҙә нимә жарттың да, иң тәүҙә майҙы ҡыҙҙыраһың, Альберт, әйбәт. Шунан уже жарттың. Ты что, офигел, что ли? Үҙе ҡыҙыл. Үҙе ҡыҙыл. Бына ҡарағыҙ, бер табаны бысратып ҡуйғанда белән, хәҙер минең икенсе яңы табамды алып сыҡты. Представляете мы? Вообще кошмар, блин. У Альберта начался кризис среднего возраста. Вот 45 лет у мужчин называется... Эй, бля, яңынан. Беләһегеҙ бит инде, 45 лет обычно у мужчин начинается кризис. Это правда, между прочим, научно доказано. Не, не доказано. Доказано. Вот, короче, дуҫтар, 45 йәштә ирҙәр, то ҡайһы берәүҙәр йәш бисәләргә сығып китәләр бит инде. Эй, һөйләмә һин нәмәкәй. Ну это же правда, между Ҡайҙа? прочим. Ҡатындар ҙа шулай сығып китәләр. Ҡатындар это редко, Ну, это редко 3% могут сығып китергә. А 95% ирҙәр так поступает. Вот. Подтягиваться, качаться, качалкаларҙа шунда спортом заниматься бит инде. Потому что они не знают, вот, был бысыраҡ булғанда у меня башы, это смай. Ёпрсоты! Офигеть, бөтөн посудаң бысыҡ. И ҡайһы берәүҙәр бит инде начинают переживать, что у них морщины. Вот Альберт шул числоға инә. Он сейчас камера төшөрә башлай һәм яҡын килтерә һәм әйтә, яҡын төшөрмә Унан нимә. түгел. А то нимәнән? Ну, китәр яҡын яратмайым шул хан. Ну, бигерәк бит битеңде төшөрсә яҡын. А что такого, наоборот, һинең битең ҡыҙыҡ матур. Юҡ, миңә миңә оҡшамай. Мин былай төшәм, А һиңә оҡшамай, подписчиктарға оҡшай. Оҡшамай. Оҡшай. ВКонтакте береһенә оҡшамаған. Нимә? Анда весь башлар кешенең башлары әйләнеп бөткән. Әбиләрҙе тоже белергә кәрәк. Әбейҙәрҙе Әбейҙәрҙе уйлар кәрәк табып. Әбейҙәрҙең баштары әйләнеп бөткән, оказывается, от красоты Альберт. Уф, Альберт. Әбейҙәрҙең баштары әйләнеп бөткән тик ВКонтакте. Ҡыҙыҡ Мин Вайлдберристан яңы әйбер алдым. Тағы нимә алдың? Күрмәйһеңме? Матур әйбер. Короче, дуҫтар, бына ҡарағыҙ, опять Вайлдберристан Альберт әллә алған. Ну, менә Это что такое вообще? Менә ел өрә бит инде. Ага. Бу складываться итә дә, сумкасы бар. И менә елне любой әйләндереп ҡуяһың, или можно вообще уратып ҡуйырға. Был вообще слабенький, аны ел өрһә атып бәрә вообще. Ул ергә тығаһың да, ныҡ тора. Менә ул шуңа тығырға ниләр эшләнгән. А, О, блин. Вот, короче, очередная покупка Альберта с Wildberries. Блин, нимә эшләйем? Не күрһәтәм тебе вообще, это что такое? Очередная покупка Альберта с Wildberries. Вот такая шторка. Он зависим от Wildberries. Әйттем бит, дуҫтар, у него кризис среднего возраста. Вот. А что такой толстый, Альберт? Ул ҡасан жарить итә? Береһе тонкий, береһе толстый. Ул ҡабарған. Ҡабарған? Әйе. Не, ит ҡабара, что ли? Жарить ҡына ҡабара. Это что у тебя тут на полу стоит? Ничего не стоит. Тимә. Ҡәҙерле подписчиктар. Тимә тинем. Тимә, тим. Ҡәҙерле подписчик. Юҡ. Тимә ҡатай. Смотрите, что Юҡ. стоит у Альберта. Нимәкәй. А я думаю, что постоянно сыған тышҡа бешеренә, а? Нимәкәй. Теперь все ясно с тобой. Еще итмә, салат тышҡа сығарып ҡуйған. Вот. Белмәйем нәмә һөйләргә. Основной беҙҙең стройка инде. Ул бригадалар минең стройкада. Вот. Ну, хәҙер ҡыш көнө, көҙ көнө әҙерәк бригадалар бушай, шуңа әйтәм, кемгә ни кәрәк. Ну, внутрянка эш в основном внутренний эш бит инде и обшивка домов тышта. Ҡыш көнө өй күтәреп булмай. Кемдер күтәрә, но это очень неправильно. Имеш, зимний бетон бар. Да юҡ ул зимний бетон. Вот, разный присадкалар белән генә эшләйләр дә. Фундамент заливать итәләр, кстати, ҡыш көнө. Анда ҡыҙыҡ ҡына система, ул ике төрлө система бар. Бер системада арматура урынына метапол ҡуялар. Ике ряд метапол, ике по 2-4 штуки инде. Шуны шунан әйләндерә әйләндерәләр дә и соединяют ни белән. Электр котел бар бит обычный. Шуны ҡуялар и насос ҡуялар. И включают 380-ка. Бетон заливать иткәс, шуны включаешь, то есть это же отопление, по сути. Шулай иттереп, мине ҡыҙҙыралар. Фундамент шулай кибә. Ну, әйбәт буламы, юҡмы, мин аны беләм, белмәйем. Потому что үҙем шулай эшләмәдем, не знаю. Вот, инде жәйге фундамент, жәйге фундамент, ҡыш көнө шулай инде. Ну, ҡыш көнө еще өй күтәреп була бит инде теге ни, ағастан, брустан, весь ни, мусалар шулай эшләп була. Главный фундамент булса. Ну, фундамент әйтеп торам, ҡыш көнө эшләп була. Вот только по такой системе. Ну, ҡиммәтерәккә барып сыға инде, чем жәй. Ну, застройщиклар күбесе эшләй ҡыш көнө дә, чтоб туҡтап тормаҫҡа. Все, ана мин шәкәрҙә булды һөйләп үттем һеҙгә. Нимәкә весь посуданы ҡалдырған да рәхәт, әй. Все, телефон, телефоныңды ал. Давай. Нимә бирәм? Эй, ҡуй бирсәләр.